Hola, a continuación les voy a explicar sobre el proceso de auscultación pulmonar. La técnica auscultatoria de tórax anterior se puede realizar en tres posiciones: posición anatómica de cúbito descendente y la de cúbito supino. A continuación trazaremos las líneas que delimitan anatómicamente los lóbulos pulmonares para guiarnos en la auscultación. Primero debemos tomar en cuenta como referencia el proceso cifoides, luego de ubicarlo debemos trazar una línea diagonal desde el proceso cifoides hacia la línea axilar anterior izquierda, la cual es la de color naranja. Luego de esto repetimos la operación simétricamente hacia la derecha. Esto es para delimitar las divisiones irregulares de los pulmones. Como sabemos, el pulmón derecho posee tres lóbulos, por lo que tenemos que tomar en cuenta y trazar la línea horizontal, es la de amarillo, lo cual indicará la localización del lóbulo medio. Posteriormente, como referencia, trazamos la línea basal globular en ambos pulmones, la cual es la de la línea morada. En el punto ubicamos la campana por fuera del esternocleidomastoideo sobre el borde supraclavicular y por debajo de la fibra del músculo trapecio. Para el punto 2, ahora colocaremos el fondo endoscopio bajo la línea de la clavícula. Tercer punto, ubicamos el instrumento sobre los lóbulos superior derecho e izquierdo. Primero comenzamos con el izquierdo y luego con el derecho. Cuarto punto, colocaremos el fondo endoscopio primero lo colocaremos sobre el lóbulo medio derecho. Y ahora sobre el lóbulo superior izquierdo. Ya, para el quinto punto, este se ubica inmediatamente debajo de la línea mamilar, en el espacio intercostal, aproximadamente en esta región, ya están ocultos los lóbulos inferiores. Para el punto número 6, este se va a ubicar en la campana lateral del lóbulo basal, en la línea anterior axilar. La elaboración de tórax posterior se recomiendan dos posiciones: la posición anatómica y la de cúbito descendente. Es importante valorar dentro del área intraescapular y debemos recordar que el lóbulo medio no está oculto por posterior. Para auscultar los pulmones por posterior se debe trazar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas para demarcar la zona interescapular, la cual se expandirá al aducir las escápulas. A continuación le mostraré una imagen verde donde señala a esta área. Punto 1. Colocamos la campana a nivel de T1. Punto 2. Ubicamos entre T2 y T3. Punto 3. Ubicamos el fondo endoscopio al nivel de T4 y a partir de aquí se ausculta el lóbulo basal. Punto 4. Entre T5 y T6. Punto 5. A nivel de T7. Punto 6. A nivel de T8 por lateral. Punto 7. Bajo el punto 6 a nivel de T9 por lateral.